Daily use English sentences. مون سان بحث نه ڪريو. Don't argue with me. مون کي هڪ موقعو ڏيو. Give me a chance. مان پڪوڙا تري رهي آهيان. I am frying the fritters. هوء اٽو ڳوهي رهي آهي. She is kneading the dough. مان پنهنجا ناخن ڪٽي رهيو آهيان. ۽ فيميل هيئن چوندي، مان پنهنجا ناخن ڪٽي رهي آهيان. I am trimming my nails. ڪاميابي محنت گهرندي آهي. Success demands hard work. ڇا توهان منهنجو ميسيج پڙهيو؟ Did you read my message? ڇا توهان جي مڱڻي ٿي وئي؟ Did you get engaged? چور چوري ڪري رهيو آهي. The thief is stealing. تون پريشان ڇو آهين؟ Why are you worried? اهو ئي ته مان ڳولي رهيو هيس. ۽ فيميل هيئن چوندي، اهو ئي ته مان ڳولي رهي هيس. That's what I was looking for. بتي بند ڪر. Turn off the light. تون منهنجي پريشاني جو سبب آهين. You are the reason of my worry. مان ڪنهن ڪنهن کي سمجهايان. Whom all should I make understand. توهان ڪهڙي ٻولي سمجهندا آهيو؟ What language do you understand? بجلي ٻن ڪلاڪن جي لاء هلي وئي. The power went out for two hours. ڇا توهان کير گرم ڪيو؟ Did you heat up the milk? مون کي تنهنجي همدردي جي ضرورت ناهي. I don't need your sympathy. Thanks for watching. Allah Hafiz and take care.